Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, tóile 4 April, 4 April 2021. Tóile aijja Bormar mazé, all Bormar mazé dase protest, sanapiya dase beci gorér. Manúic ókkol, házar házar manúic ókkol dase road-ot. Tóile Mandalay mazé beci manúic ókkol neille, endilla Yangon mazé, endilla Irrawaddy mazé, endilla Tanadari Dainor mazé, yar bade dase Pogoi mazé, Mogoi mazé, tóile Shan State or mazé, Kachin State ot. Tóile Kachin State ot do Shan State or mazé tarar ze niki revolution group ókkol asé, tara safety der, protest gore ókkolor, tóile Bormar government or tarattu dor nai. Tóile ze niki átiyar doriya party ókkol asé, decor public or safety dibolla buli, tóile tara koumore safety dibolla buli ze tara átiyar doriya, tara dase protest goroya, sanapiya goroya, manúic ókkolore dase tarar safety der. Tóile Bormar mazé e foijjonto beci manúic ókkol moijje, tóile ere bútore 43 zon gura fuain moijje. 43 zon foijjonto gura fuain moijje. Mane, kub óiye lotiyore. Military anatin goriba aze lotiyore, 43 zon gura fuain moijje. Tóile gura fuain moijje de itarare dase, tarar yadgari gorer, ar manúic ókkol moijje de itarar yadgari ókkol gorer. Tóile fuañti fuañti Bormar mazé aijja dase Easter egg, mane anda strike. Tóile aijja dase under strike o dase Bormar mazé soler, all Bormat. Toi Bormar mazé hár koum zat ókkol dormo forok no gori tara dase endilla strike ókkol gorer. Tóile member of the All Burma Federation of Student Union, tóile itara student union, Bormar hár dase state or student ókkol, satro ókkol, school fuain ókkol tara dase protest mazé aijja full camil óiye. Tóile hár zagar mazé tara dase protest ókkol gorer. Tóile ehónor ziyán news eriya, Pogoi Dainor mazé ziyán Mytel office or dase, Mytel dase telecommunication or ziyán niki office, tóile Mytel or office, tóile yíanor mazé aijja dase bom uggúa fuitte en hoór. Tóile bek boijja bom uggúa dase fuitte de yíanore tara dase clear goijje dinor 2 baze. Bormar time dinor 2 baze. Tóile Mytel office or mazé bom fuitte de yíanore clear goríyore tarar torfóttu zanaiye. Yar bade zaiyore Kachin State or mazé dase ar Karen State ot. Tóile ere beci dase lorai ókkol soler aijja. Tóile Bormar military loiyore tóile Karen National Union. Tóile tarar loiyore beci fight ókkol soler. Tóile endilla zaga ókkolot. Tóile 10 zonottún aró bec Bormar military ókkol mara giyé de yíanore dase clear gora giyé. Bormar military ókkole uottú dase hawai hamla gorer. Tóile uottú dase hawai hamla gori launcher dase endilla átiyar ókkol, dhoóñr átiyar ókkol use gorer. Tóile endilla farar mazé e foijjonto Bormar dase Karen State or Karen koum dase 12,000 ottún aró bec górbari sára ói giyé goi, tarare dase górbari sára gori félaiye, displace gori félaiye, tara dase yíanore zana giyé. Tóile manúic ókkol, bout manúic ókkol injury óiye, manúic ókkolor gór ókkol furi giyé goi, gór ókkol zali der. Tóile Bormar military ókkol uottú hamla goredde yíanore report fa giyé. Tóile aijjar ziyán news eriya yían dase Bormar dase 10 átiyar doroiya party ókkolor torfóttu press statement nelaiyore, tara press statement nelaiye ziyán niki CRPH e Bormar 2008 kanunore báñgi di félaiye de yíanor do, ar dase noiya kanun banaiye de hár zat koum beggúnore dase golaiyore federal democracy banaibálla, federal union banaibálla ze niki constitution dase dostur kanun banaiye, ibár mazé hár koum zat dormo forok no gori beggún goli faribo de tolla, tóile átiyar doroiya party ókkolottu dase ibáre support goijje, tara dase accept goijje. Tóile kiyólla CRPH or ziba kanun asé, kanun ibár mazé ek nomboror mazé Bormar zeduggún niki parliament member ókkol asé, hítara CRPH or e dase ziba noiya internal government, federal government banaibo, ibát goli faribo. Toi yar bade zaiyore nengeye party ókkol, zetara siyasot gore de party ókkol Bormar mazé asé, itara goli faribo. Yar bade zaiyore CDM, general strike, ar maiyafuaindor organization ar youth or organization ókkol asé de, decór baáre bútore beggún dase, e decór noiya government bañdíbo de ibát goli faribó de, federal government goli faribó de yián. Yar bade zaiyóre zetuggún átiyar dóriya party ókkol asé Bormar mazé, iín beggún dase iínor mazé cámil ói faribó. Etolla 10 átiyar dóriya party ókkolóttu tarár torfóttu press statement nelaiyóre, tóile añára zibá kanun banaiyí, ibáre dase añára accept gorí. Bormar zat forók, dormo forók, koum forók no gorí, hár uggwá dase state or mazé, state level dase federal union bonibó de tolla, iínor mazé ze ze zat, ze ze koum, e koumor, e zator, e power solibó de tolla dase, añára dase ibáre accept goijjí en hoiyóre hoiyé. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, yián dase Bormar mazé Federal Union Army Shan state ottu 1 lak foijjonto dase fuain, youth ókkol, nojuwan ókkol dase Federal Army mazé join óibolla tará dase toiyar asé. All Bormar dase 5 lak foijjonto dase, 5 óite 6 lak student ókkol, eskulla fuain ókkol, taikozo, college, university, high school, middle school, tarár fuain ókkol, dase 5 óite 6 lak fuain dase Federal Army mazé dase cámil óibolla tará interest dahár. Tóile decór baáre bútore endilla arm group ókkol tará dase Federal Army mazé dase bonibólla tará dase interest dahár. Tóile hísabe Bormar mazé 5 million, Bormar mazé 55 million manúic tákile 5 million foijjonto manúic Federal Army mazé dase join óiyore Bormar military against mazé federal dase government mazé, federal government mazé tará dase involve óiyore tará full ham goríbolla buli toiyari ódde yiánore tarár torfóttu dase news mazé likké. Hodún over 50 lak mani 50 lakottún ar can be reach mani eddur foijjonto foóñsi faribán hoódde. The most powerful in Asia, Myanmar Federal Army can be become the army in hoódde Asiar sobsete powerful dase army, Bormar Federal Army hoódde bonibó de, Federal Union Army de tará asé tará bonibó de. 50 lak, tóile Bangladecor mazé sádin óibar cót murti baháni bonil. Tóile endilla ehón Bormare dase military ttu azad lowa foretto, etolla beci icca dase manúic ókkol dase inor mazé involve ówa foribó. Tóile endilla murti baháni zendilla bonil, endilla Federal Army boniyóre, Federal Union Army, hár koum zatottú neliyóre átiyar loi loi fight gora foribó. Tóile aijjar ziyán news eriya, yián dase. Toi news óiye de Sri Lanka ye dase South Asiar dase dec hísafe SAARC buli hoóde ziba conference iba dase Sri Lanka ye dase lead gorer. Tóile ibar mazé Bormar terrorist, genocider dase extremist coup leader, tóile military dase Min Aung Hlaing or dase State Administration Council or dase uggwá nomaindare yó dase tará invite goijjé conference ot. Tóile ibar mazé conference ibar mazé Sri Lanka ye hosting goijjé. Tóile Bangladesh, India, Nepal, Pakistan, Afghanistan, tóile Bhutan, tóile China dec ókkol itará cámil óiye. Tóile ehón Bormar extremist, genocider, terrorist military Min Aung Hlaing or dase nomaindare házir goijjé de yián óiye de sual ódde. Tóile tará Bormar ei military re dase tará accept goredde etolla dahá zar. Tóile Bangladesh, Pakistan, India, Sri Lanka, China, tóile Bhutan, Nepal, Afghanistan, tóile dec iíne, tóile Bormar military r dase, Bormar Rohingya genocider dase, wanted asami ódde, Bormar dase all public or dase murder goróiya military, zetarare Western country, European country, tóile endilla USA, Canada, endilla dec ókkole boycott gorer. Tóile aijja Asian dec ókkole tará kiyólla Bormar military support gorer? Tará kiyólla conference or mazé Bormar military r extremist genocider dase, tarare dase dhakiyóre conference or mazé házir gorer? Tóile yián óilde ekkán sual. Tóile dec ókkol iín Bangladesh, Pakistan, India, Sri Lanka, Sri Lanka ye hosting goijjé iba. Tóile Nepal, dec ókkol itará kiyólla dase Bormar. Tóile Sri Lanka ye Tamil Tiger ore dase genocide goijjé, tará dase genocide crime or dase, tará yó crime goróiya. Tóile ehón endilla crime goróiya Borma ye dase tarare, tarár loi miliyóre ki goittó sar, yián to buzí no farir. Tóile yián ekkán sual foida óiye, tóile etolla buli beggúne sanibálla tuli dóijje.